Hai, welcome to 20s. Oke, balik lagi bersama kita. Kali ini kita cuman berdua ditemenin sama kameramen dua. Terus video kali ini kita bakalan bakar terasi. ngelakuin hal yang katanya pamali di telinga masyarakat, khususnya Indonesia, yaitu salah satunya Kita mau membakar terasi. Katanya bisa mengundang. yang katanya rumornya bau terasi itu bisa mengundang mereka buat datang ke sini. Ya, moga aja. Iya. Ya, Oke, gimana? kita mulai. Langsung aja. Hai. By the way, kalau ada suara angin mohon dimaklumin ya. Kita soalnya lagi ada di rooftop salah satu rumah teman kita. Udah, mulai. Sambal. Gawe sambel ya enak. Nyam. 3 hours later. Oke, sambil nungguin ini baunya mulai nyebar, aku jelasin juga nanti kita juga bakal ngakuin pamali-pamali di video-video berikutnya. Jadi kalau kalian punya saran pamali apa yang mungkin kalian tahu, bisa langsung komen di bawah. Rambutnya kok nyala cuy hilang ya? Rambut hilang ya cuy. Kosong. Kita gak mulai tak gak sambal rek. Nice. Kertas malah anak. Enggak apa-apa, enggak mau bazir. Kita sopok. Kak, aku digawe bungkus iki lho emane man. Kena gawe nyambel di rumah luwe. Wis cukup. Wah, asapnya nang kamera. Ketangkep enggak asapnya? Enggak ya. Oke, udah Wes. bakar ya sampai kosong nih. Sampai kosong. Ono sing watu-watu yo. Kita dengar suara batuk dari sebelah. Positif. Thinking itu tetangga. Mungkin kena asma. Ngawur. Udah gitu aja ya. Udah dibakar kan, terus kita tungguin selama berapa menit ya? 1 menit, 2 menit. Diam tanpa suara. Mulai. Apa sambil dipancing juga ya? Sambil siul. Enggak sambil dipancing pakai ngomong. Oke. Buat penunggu yang ada di sini, bukan penunggu sih, mungkin ada kalian yang ada di sini selain kita. Kalau memang kehadiran kalian ada di sini, silakan tunjukkan lewat suara atau interaksi apapun. Tapi jangan ngelempar ya. Kita bakal nunggu 1 menit dari sekarang. Pak, ada ono, Pak. Ini mata ini ya.
Udah berapa menit? 1 menit. Wes. Udah. Oke. Udah segini. Kayaknya emang nggak berhasil ya buat yang terasi. Oke, kita lanjut yang pamali yang kedua. Katanya kita nggak boleh siul kalau malam-malam ya. Siul di malam hari, tengah malam ya. Kita coba siul ya. Oke, kita coba siulan. Coba kita dengerin apakah ada balasan siulan juga. 1 menit dari sekarang. Operasinya ya. Bisa menit. Udah 1 menit. Oke. Kayaknya nggak berhasil juga ya pamali yang kedua. Kalau dari dirimu sendiri ada nggak, Win? Pamali yang pernah kamu dengar? Pamali yang pernah aku dengar. Kalau yang pernah aku dengar sih katanya nggak boleh siulan waktu habis Ya, maghrib, selain itu, malam-malam. yang mungkin bisa kita lakuin sekarang juga. Oke, buat pamali yang ketiga sebenarnya bukan pamali sih ya, cuman udah banyak yang ngelakuin gitu. Aku dapat dari teman-teman sini, tanya coba dengerin Link Serongi sambil kita mau diem-dieman gitu. Coba ya kita play sekarang. Langsung aja ya. Oke, play. Ya, kita mulai sekarang ya. 1, 2, 3. Buffering, bro. Coba banter pokoknya. Cilik no sidik. Enak spray rokoknya. Golek semarane tonggo ya gak apa. Goyang bro. Fokus lihat situ terus ya. Iya, aku kepancing deh kono gak mau. Berarti dari something. Ono kan. Aku mancing deh kono gak mau. Cut. Mulai bakar terasi. Anginnya makin gede loh. Anginnya makin besar. Halo ya. Gokil. Efek cuaca coy. Oke, positif thinking. Positif. Angin biasa, cuaca. Efek cuaca. Pak, asap mau pak. Pindah. Gak usah, udah cuma.
Ya udah habis lagunya. Oke, langsung lanjut. Martin Garrix. Lanjut nih. Enggak usah. Martin Garrix DJ bro. Oke. Kita udah dengerin Ring Serungnya sampai habis dan ya nggak ada apa-apa. Cuman Anginnya agak anginnya besar. jadi tiba-tiba jadi gede. Kayak Mungkin positive efek thinking. cuaca. Cuaca. Mau hujan, mendung kan? Mendung sih. Oke. Kayaknya untuk video kali ini 3 pamali itu aja udah cukup. Oke. Sebelum aku close, jangan lupa subscribe, Like, share, dan komen. di bawah. Share juga ke teman-teman kalian biar channel ini bisa terus naik, biar dapat AdSense. Oke, sekali lagi aku ingetin kalau kalian ada saran-saran buat pamali yang beredar di masyarakat, langsung aja komen di bawah, ntar bakalan kita lakuin. Kalau Oke, nggak menarik, sekian. insya Allah. Aku Febriansa sama Saya Wildan. kru izin pamit. Bye.